Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajibu wajib Pokok kayata lan teman-teman ngoyiti apa syar'u zat kang duweni syarat. Sahibu syar'i wa utawi sahibu syar'i ku Allah Subhanahu wa taala dalam hakikate. Majase Kanjeng Nabi. Hazal bai'a ini kibek kang den dawuhaken ing dalam Al-Qur'an. Ini ku ahallallahul bai'a. Bi alati ta'rifi kelawan alat ta'rif atau ala ziwa fil ayat asyarifah. Ini ku kelawan al-ma'rifat. Alat ta'rif niku ma'rifat ahallallahul bai'a. Yang berarti be' yang muafikun di syariah. Tidak semuanya be', tapi be' yang cocok dengan syariat. Itu termasuk mazhabnya Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah malah. Jadi be' itu harus be' syar'an. Berarti kalau be' syar'an al-aslu al-be' niku al-hurmah, kecuali yang cocok dengan syariat. Yang sehingga ketika ragu apakah cocok dengan syariat atau tidak, al-aslu al-adam niku haram. Tapi cara Imam Syafi'i be' itu semua asalnya boleh. Jadi dimasukkan nangge lugotan. Jadi semua be' ahallallahul bai'a semua mubadalah. Be' itu mubadalah niku jali-jolan. Itu diperbolehkan. Kemudian ditaksis dengan larangan-larangan yang ada di dalam hadis. Termasuk na Rasulullah an bai'il hurur, na Rasulullah an talaqir rubban, na Rasulullah an bai'il an samanil kalbi wa ujratil bahwi. Termasuk tapi atau am ila misran bimislin inamal be' antarodin dan lain sebagainya. Dari ini kalau ada terjadi jual beli kemudian ragu apakah muwafiq li syariat atau tidak, halal apa tidak, itu kalau menurut Abu Hanifah al-aslu al-hurmah, tidak boleh. Namun di dalam larangan be' cara Abu Hanifah sangat longgar. Legalitas be' di dalam syariat sangat longgar. Ngamal be' antarodin pokoknya sementing saling ridho dan lain-lain. Imam Syafi'i memang al-aslu al-mubadalah. Yang aslinya be' itu adalah mubadalah, yang penting penukaran satu dengan yang lain semuanya diperbolehkan kecuali yang hanya dilarang oleh syariat. Jadi kalau kita memang sah pora menurut Imam Syafi'i sah. Menurut Abu Hanifah al-aslu adamus sikhah. Jadi adamus sikhah hatta yadulla dalilun ala sikhatihi. Kalau Imam Syafi'i al-aslu fil be' al-khillu hatta yadulla ala nahyihi, sebelum ada larangan. Sehingga kalau terjadi transaksi misalnya
menjual minyak. Setelah dibeli, ternyata ada batang tikusnya setelah dibuka. Kata si penjual, tikus itu wujud pada akad. Menurut si pembeli, qoblal aqdi. Nah, ini cara Imam Syafi'i sah. Nah, samping didukung dengan kaidah al-aslu bisa idza madha asihah. Kalau sudah selesai ya sah. Jadi dan al-aslu fil asya takdiru bi aqrabis zaman. Termasuk perbedaan bek najis. Kalau menurut Imam Syafi'i, Imam Syafi'i nggak sah. Karena ada larangan Rasulullah ansamanil kalbi wa ujratil baghi. Tapi cara Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, bek najis itu tidak masalah. Yang penting manfaat. Maka apa yang dilakukan oleh orang awam seperti menjual pupuk, kandang itu sangat manfaat. Maka ya sekalipun kan niat gak taklid dan seterusnya al-amilah mazhabalah, ada yang mengatakan itu boleh ya gak masalah dan kenyataannya sama ridho. Baik itu kalau sama ridho, meskipun tidak sah, ini lam yutala fil akhirah. Hanya melakukan akad itu kalau sengaja, tujuannya memang iqdamul aqdi al fasid, itu haram. Tapi saya yakin juga pati kaenek wong akan iqdamul iqdamul aqdi al fasid. Rata-rata ya karena terpaksa atau karena tak ngerti. Cuman kalau kita lihat dawuh dari Abdullah bin Abi Al-Haddad dalam kitab Nasaihud Diniyah menjelaskan tentang masalah riba itu. Itu yang baik kita ikutkan haram, sehingga ada harapan kita bertobat, sehingga tidak terjerumus pada menghalalkan barang haram daripada menegakkan halal tapi ternyata haram. Itu ya ikhtiarnya sendiri-sendiri kan gitu hanya. Sudah. Jadi waqad qayyada teman-teman ngoyiti apa syar'u hazal bai'a. Ing iki lafat ba' sing dihalalno di dalam dawuh Allah ahallallahul bai'a bi alati ta'rif kelawan alat makrifat gini ku al bai'a, tidak semuanya bai'an. Sehingga kalau membeli nomor itu tidak sah. Tidak semuanya membeli, termasuk kimar. Bikuyudin kaimal ma'rifat itu berarti dengan beberapa qaid bima kelan perkara yang ukang nyegah apa ma'al fasada wa yuzilu lan ngilangaken apa ma'al harama. Contone karena yen Nabi kaya nyegahi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anitafriki saking misaken bainal amati wa waladiha, antara amat karo anake dituku bapak itu anake ora, tuku anake itu bapak mboke ora. Bapak enggak masalah, mbok niku lho. Yang padahal masih membutuhkan ASI. Nah, itu haram. Ala zikang lam yumayyiz walau min zina. Senajan to anake sangka anak zina, karena walaupun anak zina yo punya hak untuk hidup. Aukana utawa ana sapa walad majnunan qabla ifaqatin dalam sadurunge warase majnun.
Yang dalam ini kita sering mengambil burung dipisahkan dari induknya padahal masih belum mampu untuk makan sendiri, itu haram juga. Karena perawatannya jelas nggak sama. Ya, tapi kalau bisa bagaimana dengan utuk di anu kayak rembok ini? Itu gak apa-apa, dirawat yang baik dan tidak seperti manusia karena tidak punya pikiran. Karena gak boleh mikir kan, menungso kan mikir masalahnya. Darah daging itu bagaimanapun masih ikatan yang sangat kuat. Walaupun ya binatang ada ikatan, tapi dari sisi pikirannya kan tidak punya pikiran seperti manusia. Fayab dulu moko batal apa be al-maskub bila al-maskubu kang den barengi apa be bidzalika tafriki kan mengkono-kono misahken antarane anak dengan induknya. Yang dikendaki dengan induk dari amat yaitu ibu. Karena nasabe niku karena orang yang punya amat itu nanti anak ini melok bapak, tapi yang dikendaki di sini adalah ibu, karena ketergantungannya itu dengan ibu. Ijma'an kelan sepakat ulama. Wa in rodiyat senajan ngrestoni apa ngrestoni? Ngestoni. Ya tapi kan kok angsal restu ora sengkal ngestu ini. Berarti ngrestuni ya. Senajan angsal restu ngestoni sapa album au abikot utawa senajan minggat sapa au kana to ana sapa iku majmunatan wifaqon jalal al-bulkini fi surati bagil ing dalem surah minggate tapi khilafan adrai fi surati dunia ing dalam surah junune di ayat hakil walati krana ngrekso hak walad il aunul abikoti krana utawi oleh nulungi wong kang minggat wa ifaqatil majrunati lan warasi majnunah muntarok bani bisa diarep-arep karune. Alasane niku kula waktin dalam saben-saben waktu afa tafala dalika ing kono alasane niku senajan majnun gak boleh sebab muntarok bani sapa Ibnu Hajar wong amat menungso kaya ngene pemane wong merdeka terus anake dibuang niku ya karena akalnya sudah hilang sebab saking judeke hanya gara-gara maksiat menuruti hawa nafsu yang hilang akalnya sudah seperti 2/3 kali hilang akhirnya melakukan selainnya melakukan terus ya walaupun punya anak terpaksa ditinggal karena menutupi rasa ego, rasa malu yang besar. Laka hormati baik itu lan kaya harami adil panganan di kafirin mukalafin ja alima dalam malika ngerti sapa ngazana amal teman sedone kafir iku yak kulo mangan sapa kafir ing panganan nahar Ramadan. Niki haram iki. Di ana zalika kalau muslim kuno bae doa iku anatun al maksiat. Beda kalau menurut Hanafi itu tidak masalah. Masalahnya dia punya ikhtiar, punya tingkah milih. Maka saya kemarin juga ditanya orang, dia pegawai hotel yang melayani makanan tamu, kebutuhan tamu itu bermacam-macam. Oleh pas tamunya ini jaluk minuman keras, jadi itu
karena konsekuensi dari profesi. Kalau dia tidak menuruti ya akan dipecat. Nah, sebenarnya bukan kerjanya bukan itu, yang melayani kebutuhan tamu. Tapi pas tamu ini kayak ngono jaluk minum keras harus dicarikan. Ini bagaimana? Nah, saya ikutin Abu Hanifah itu saja, ada ikhtiar. Tidak bisa dikatakan i'anah halal maksiat karena dia itu ikhtiar. Makanya dari fikih usuliyah seperti mengantarkan orang yang akan ke gereja itu tidak haram. Kenapa? Karena dia punya ikhtiar. Kalau dia diantarkan dia tetap berangkat. Jadi carilah kita apa? Kita profesional, yaitu untuk golek duit, bukan untuk mengantarkan ke gereja, tapi untuk mencari uang. Saya itu kerja loh. Becak ya. Nah, saya kayak ini karena tinjuannya ya i'anah halal maksiatnya, tidak melihat profesinya itu apa lagi. Terus ini kan malah gak dapat udah. Nanti mengantarkan anak-anak ke gereja, mengantarkan anak sekolah Kristen, itu haram kabeh mungkin. I'anah halal maksiat. Dari sini yang mengikuti alur pemikiran seperti ini akhirnya menyewakan taruh untuk pesta ulang tahun baru untuk hari rayanya mereka. Itu haram apa yang baru ini. Tapi kena kita melok Abu Hanifah niku, Abu Hanifah yang gak ada larangan. Larangannya itu juga amrin akhir. Umpama ada, tapi ini juga tidak. Karena apa? Karena tidak secara langsung itu membantu, itu tidak secara langsung membantu ibadahnya kan enggak loh. Mengenai antarkan ini juga tidak secara langsung membantu dalam makannya. Kalau saya mikirnya kok doli kalau gak kok doli ya panggah mangan. Anggap gak poso. Kalau gak doli nanti ya beli pada orang lain. Wa surutun biku yudin wa surutin dan ono pira-pira syarat wa arkanin dan pira-pira rukun la budakan ora mimuratia saking reksa surut dan arkan. Bahwa di dalam Al-Quran yang di situ didawuno dengan ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, yang pakai alat makrifat yang berarti harus memenuhi berapa syarat dan rukun. Walaupun syarat dan rukunnya itu tidak di dalam Quran dan tidak dalam hadis, tidak dalam Quran, dalam hadis, tidak dalam hadis, tapi merupakan dalil iqtidah atau dalil isyarah. Seperti adanya ijab qabul kan nggak ada di dalam Quran hadis, kan nggak ada. La buddha kang ora kena ora mimuraati saking reksa ing syarat lan rukun fala yasiku pal bai'a sulam yakun dimnan. Ing dalam selagine ora ana apa iku dimnan, penyimpanan. Penyimpan itu dalam transaksi lain yang sudah di dalamnya ada unsur ba'. Ora sah ila bil ijab angin lan ijab minal ba' auman dawang yakun mukang jumenengi sapa man nakoma ing panggonane bae. Walau hasilan senajan dolanan anu guyonan. Nah, saniki kita masuk warung, ali ijab kabul. Satu piring pinten Bu. Terus lalu karo ning iki pinten Bu. Kayak malah ditertawain orang. Intakhadhu sukhriyatan la haula wala quwwata illa billah. Kalau sudah kalau komitmen dengan syariat sekarang itu malah justru ditertawain. Sama pundi to, Pak? Ya kayak ngono ya udah perlu dianu gitu nih. Wa utawi kang aran ijab kabul, ijab iku mah perkara dulu kang nuduhaken apa malah tamlik ngatasi milikaken pisanan
kelan zaman dilalatan kelan dilalah zahiratan kang pertelo contohnya bituka kudu jelas bituka malak tuka wahab tuka bikaza kelawan rego sakmene. Ayo kita pakai kulumayu adu bayan urfan bahwa indallahi baiun wa mar'a musliman hasanan bahwa indallahi hasanun sepenakun. Nah, dalam Quran hanya menjelaskan dengan dawuh la taqulu amalakum bainakum bil batil ya antakuna tijaratan antarodin yang penting. Nah, ijab qabul itu perlunya hukum formal. Kalau tidak ijab qabul itu nanti cara fikih gak wajib bayar. Jaluk mangan Bu. Mangan Pak, nggih Pak, nggih Bu. Anu sekolah napa anu kawin napa terserah mawon pun. Nah, ini. Mungkin apa? Kopi kenging. Lu saya gak beli kok minta aku ditari ya gelem. Iki secara formal gak wajib bayar, tapi jajal lakon ono lara iki kepuki wong. Lah yang semacam itu ya perlu dikontekstualisasikan dengan kondisi. Memang kalau di dalam kehakiman itu tidak sah, karena nggak ada bukti gitu ya. Jadi sidang menungkai panggaman. Saya tidak beli Pak. Tidak ada kata-kata beli sama sekali. Kalah sing dodol. Lungguh cukup Pak. Nggih. Sing saya pun masa wajib bayar mulane. Tapi perlu kita ketahui untuk tarodin jelas mereka memberikan itu karena untuk mengharapkan. Wong gibah saja yang di situ dengan sawab harus dilaksanakan kok. Padahal tidak, gue gibah mengharapkan untuk asul-asul itu wajib dilaksanakan kok. Loh, yang semacam ini perlu dian kaji. Nah, itu hanya hukum formal. Sedangkan di Indonesia hukum formalnya tidak semacam ini dari Korea. Ya lek di warung ya dodol Pak. Wong iku warung kok ngono. Walaupun sampean enggak minta, enggak apa membeli tapi lek makan di warung niku ya Korenae. Nah, ini yang dimenangkan Korea apa dimenangkan omongan. Makanya harus dikembalikan kepada esensial. Jadi haram itu jelas. Walaupun secara fikih enggak. Makanya disinilah orang itu kalau cuma ilmu fikih tanpa didasari dengan tasawuf fasik ini. Fasik. Jangankan ini. Taruhan itu saja nanti bisa nggak taruhan Pak. Nazar, aku nazar sampai harimau menang, aku disodako nang sampian rokok sapres. Lu golek Persija menang, aku nazar. Ini kan yo, toh aku nazar nggak tapi sampean gelem nazar nang aku. Lagi mau jadi fase kabeh. Makanya di sini pasti Hakim masih melihat bais. Lah bais itu sangat penting karena apa? Karena sigot bisa tidak berfungsi ketika kita sudah tahu bais. Buktinya kalau diajak mangan orang, kita tahu itu hanya humratus safah, abang-abangi lambi, itu yang haram gitu mana. Padahal jelas ada bahasa loh semacam ini loh deh. Kita pakai esensial ini nang kuno. Oleh wis dadan anak kono iku kok masalah rada angel mana kurang. Ya iso dadi luwih gampang malahan jika begitu mencari takbir. Harus kita lihat di daerah mana. Jadi Indonesia itu fikih formal tidak dipakai. Karena fikih
secara zahir diformalkan ada ijab, qabul barang itu, fungsinya ketika sudah dihukumi sah tidak bisa dituntut ini loh. Karena sah secara undang-undang. Sementara di Indonesia tidak menggunakan sistem seperti ini. Dan ketika menggunakan sistem yang semacam ini, nanti hakimnya ya kebingungan. Sebab apa? Macam-macam. Akhirnya pengacara dia harus pinter fikih. Nah, bagaimana yang baik apa di Indonesia digunakan sistem fikih seperti keinginan mereka mendirikan khilafah? Itu nanti yang korban malah kiai. Kalau saya setuju seperti ini, karena apa? Orang yang ngalim-ngalim bisa menjadi fasik itu namanya. Dan orang mempelajari ilmu agama itu tidak tulus. Kenapa kok tidak tulus? Karena ingin nanti bisa mendapatkan jamul khitam, bisa mendapatkan jadi pengacara dan lain sebagainya. Itu seperti di Arab. Di Arab itu kan semuanya pengacaranya kan kiai. Dan kalau jadi kiai itu datuk biasa itu mendapat SK bisa ngaji, jadi pegawai negeri ngaji itu digaji. Sehingga memang ada dalam konsep fikih kan para pengajar agama itu dapat tunjangan. Tapi ya seperti itu akhirnya hukum Islam kita tidak bisa mengembangkan khilafiyah mengikuti yang mana-mana, tapi harus terkekang oleh undang-undang negara. Nah, yang kemudian itu akan menjadi rawan fanatisme mazhab. Sekarang di Mekah ada fanatisme mazhab. Hal itu terjadi pada zaman Qadil Qudot Abu Yusuf, santrinya Abu Hanifah. Ketika beliau jadi Qadil Qudot, kodi semuanya harus dari Hanafi. Karena ta'assub dengan Hanafi. Yang akhirnya apa? Yang dari selain Hanafi tersingkirkan. Sehingga terjadilah cemburu sosial akhirnya. Malah gak bisa rukun antar orang Islam malahan. Ya, penak niku di Indonesia dia kumpul semuanya, nanti sing penting gak melanggar syariat masih ada jalannya. Dan di Indonesia karena ada jalannya tidak hanya aimatul arba, pokoknya yang penting ada pendapat yang melegalkan dipakai. Nah dari sinilah santri-santri yang masih SDA-nya rendah gampang menyalahkan aturan pemerintah. Sebab apa? Diukur dengan mazhabnya. Karena saya pernah diundang untuk menjawab masalah-masalah itu di Kanwil Jawa Timur. Itu dipesan. Pokok yang penting ada jalan, Pak. Walaupun kalau nyajak Jafariyah atau siapa, tidak harus Aimatul Arba'ah. Luar ini ilmu untuk beriyatin. Nah, akhirnya menjadi kitab usuliyah itu artinya. Sementara dalam bahasa masail, wah itu tidak boleh. Syafi'iyah terus yang dipakai. Syafi'iyah. Nggak bisa kita pakai Syafi'iyah, nggak dosa sapi, nggak haram terus. Bang ya nggak haram terus. Nggak bisa kita lihat. Bank itu merupakan kebutuhan daruri. Sekarang nggak bisa kita di negara hidup tanpa bank. Semuanya transaksi menggunakan bank. Ngojek kayak pakai bank aja gitu. Ngojek numpak sepeda motor itu kayak bank. Wong beli makanan saja pakai bank. Ngomong kabeh misalnya.
Nah, tentang masalah imhal, nah itu perlu kita kaji. Ini jangan karena imhalnya, tapi karena biaya dari yang lain-lain yang memang daruri tidak bisa kita hindar. Nah, dipinjam di bank itu ya ada pengurusnya, ada pekerjaannya dan seterusnya bilangnya. Dan kita ketahui juga uang di Indonesia itu setiap 1 tahun saja sudah merosot 30% anunya, nilainya. Mulanya kalau kemarin beli mobil harga berapa, sekarang harganya sudah, ya walaupun harganya sama itu uangnya sudah berbeda artinya. Wong Rabu saiki piro san 150, 150. Iki ya 10.000. Lho niku lan ini. Sing kaya ngeten iki nang Pak Sumasail wangel niku. Wis. Walau aslan. Wal qabul lan kudu ana qabul minal mustari auman yakumu auman tawan yakumu kang jeneng sewana kema ing panggonane man walau hasilan senajan golanyan aidan halimane guyonan tok iki lho sedadi wa utawi mergone formalnya ngoten jadi cukup formalnya padahal wah aku ora rido guyon tak ling nah iki lek batinnya kan juga halal to mestine ngono wa utawi kabul kema perkara dulu kang nuduhaken apa malah tamliki ngatasi milikaken bisaman ing saman dilalatan dhahiratan kudu dilalah dhahira contone setara itu wa tamalaktu wa raditu wa kharaja bima kan perkara lam yakun kang ora napa ma iku dimnan apa albai adimni kaatik abdakaani an alfin masalan itu sudah dalam kandungan be walaupun tidak mengatakan be. Ini boleh. Atik merdekakno sira abdaka ing kawula sira hambamu merdekakan atas nama saya. Kala Alvin ing atase 1000 masalah izin guys, sepadamu kamu jual atas nama saya dengan harga sekian. Ngene lho ya. Jualkan. Kamu saya kasih sekian ini. Sepadamu berikan saya atas nama saya dengan sekian, boleh enggak? Sepedamu berikan saya berikan adikku atas nama saya dengan ganti sekian. Itu yuk dindang. Atik abdakaan sange ingsun ala alfin ing atase 1000 masaran fala salatu fi ing dalem atik apa ijabun wa qablun bal yakfi bal nyukupi bi ing dalem atik apa al iltimas jaluk niku amrih niku nyuprih bahasa Inggrisnya ngongkon permintaan hanya saja ya amar niku hanya saja karena tidak dari bawah ke atas maka tidak disebut dengan doa, tidak dari atas ke bawah tidak disebut dengan amar, hanya itu saja. Nah, kalau bahasa Indonesianya ya tetap sama-sama permintaan. Wal jawab lan ora perlu jawab yakfi bi awal timasu wal jawab bulan jawab. Wa kana ulan ka temen stune qail atik atau multamis jadi kayan iku kala ngucap sapa multamis wong kang njaluk lahun maring sayyid bi tuka adol ingsun ing sira oh ngene keliru maka ana lagi ngucap sayyid maka ana kata mesin sayyid iku kala ngucap sapa sayyid lahi maring multamis bituka adol ingsun ing sira sema tak tuhu mongko nuli merdekakan ingsun ing
abdun angka atas nama sira. Yes. Wa syaratul ijab yuta syarat ijab wal qabul iku ayatul entor aswi apa faslun baina main dalam antarane ijab lan qabul urfan. Wa alayata khallalahuma lan yen ora ala saiki SMS kan ya rada suwe ngene tulis. WA ya rada suwe. Kadang sedina barang karena urung dibuka. Iku sapa ora. Wa ala yatakhallahu malan yen ora nyelanyalani ing bek lan ijab lan qabul apa kalimatun ajnabiyatun walau miman senajan saking penglayatul kang ora nyupri sapa man jawab ing jawabe walau miman layatul jawab ing jawabe man jawab ing man fa in dalam kalamun suwi apa faslu bimaklan perkara suruh kang awe sarapa mabilirot Auta khalala utawa nyelan-nyelani apa baina kemain dalam antarane ijab qabul apa dalika mengkono-mengkono kalimatun ajnabi lam yanakid apa albe. Nah, semacam ini saya praktekkan waktu saya jadi pedagang gak iso. Misalnya sering saya menawar barang gak boleh. Nah, terus setelahnya saya jauh terus gini terus saya perbarui akad lagi. Kalau ini diunggah kemana itu nih. Padahal sudah boleh sudah boleh. Wes kau juga wes oles mening. Tambah lah 5.000 Indonesia. Padahal saya sudah tahu diperbolehkan tadi itu. Hanya saya ingin meraktekkan kita fikih kan orang kena. Langsung ya wis oleh ya atuku lek malah oleh. Segini kembalikan lagi esensinya jual beli. Esensinya jual beli. Ini hukum ekonomi, istiadat ekonomi. Sawan kepada kota farakota atau bisa sebab bayaran mustari anil majlis amlah wa alayata goyar lan yen ora berupa palijab qoblal qabul wa ayak balala nyanto nrimo waktal ijab wa ayak bala zalika wa ayak bala yang terima sapa mustari. Lah sing arane mustari waktu ijabin dalam waktu ijab qabul iku ya sanono kae. Jadi orang berubah ijab qoblal qabul dan orang berubah ijab dan harus nanti syaratnya niku qabul di waktu ijab mau. Waktu ijab ya wis wa ala yakuna lan ta'ana apa pe iku ma'alakon. Dan kantungaken lapin akwiin kana milki pakot bitukah ing kana menawa apa sek iku milki milik ingsun pakot bitukahu moko temen-temen adol ingsun ing sira ing sek wa fi bitukah ing sita kita adol nang awakmu lek karep sira gak oleh ngono iku. Nah iki awakmu karep tukun 500 ya wis niku ora oleh wis ya wis tak tuku 500 ya wis kudu ngono ya. Nah iki kudu ro karone aja langsung gak oleh, tapi kalau sudah ya oleh lah bilang nih, ya wis, mulai mari gak jadi takleknya tadi sudah gak sah. Ini sama dengan tidak memperbolehkan jual satu dengan dua akad. Iku kudu gua melihat ilati opo. Contoh, ini kalau jual dengan kredit harganya 2.000, kalau cash 1.000. Ya enggak sah. Ya wis, niku gak sah tapi ya satu cash sah. Loh kenapa? Ilatnya itu karena jalan itu sama enggak tahu. Tapi kalau satu cash udah jadi ya sah. Karena apa? Sudah jelas.
Menurut kan biasa yang terjadi semacam itu. Wala yakuna yen ana napa iku makotan dan waktu-waktu wa in bagia senajan. Nah, tapi menjual tanah di waktu ya mana ijarah. Nah, ijarah. Ini saya jual selama 1 tahun. Nanti setelahnya kamu garap 1 tahun ya kembali lagi pada saya. Nah, itu lah kita sudah paham ya wis, karena yang terpenting itu antara baik dan mistari sama-sama memahami. Untuk bahasa tidak ada ikatan, apalagi di Indonesia. Bahasa yang tidak bahasa Arab itu semuanya kinayah. Makanya tidak perlu kita fanatik dengan bahasa seperti pinjam uang nggak boleh, karena tidak boleh dengan Arya. Padahal yang dimaksudkan pinjam, walaupun pinjaman lunak itu adalah hutang. Wa ayam kala nyanto tetep aku sapa kulun min gumah. Kulun saban-saban siji mining masangi pailan mistari alal ahliyati ngatasi ahli. Ila tamamil akdi. Kalau sebelum sempurna akadnya kok kentuk siji ora sah ngono wae. Ya jelas ya namin. Wa ayatakal ama yanto geneman sapa saksu saungkana qabilan au mujiban. Ini harus mengatakan baik itu kobilnya yang mujibnya, tak tuku yo tak dol. Padahal kalau kita belanja di toko sampai sekarang ya semuanya hanya napa ini. Nah, terus berapa kabeh di total iki sekian menurut sampean ora tahu ya tak tuku ya ngono. Au mujib au kabsan kana kabilan mujiban bihaisu yusmi'uhu kan sekirane awe rungu sapa saksu ing kalam man ing wong yakrubu kang parek kok bikurbi kan tetep ing dalem pareke saksu dising wong di sandinge kudu krungu wa ilam yasma'u sahibuhu. Lah iki kaya apa nih? Nah, pokoknya yang penting muni senajan kobilnya atau misarinya gak dengar, baiknya gak dengar. Ini kan ya cara konsep lucu dong ini. Hah? Ya lah ibadah, ta'abudin itu ya jelas. Tadi khutbah harus dikeraskan walaupun orangnya nggak dengar, gitu ya. Wa ilam yasma'u senajan ora tumingkeran sapa sahibu kancane niku rewangi niku. Lah baik kancane mustari ya kancane baik. Sapa kancane kulun. Saksu, kancane saksu. Wa yakun lan ana apa ilmu zalika ngawuri mengkono kalam bi lamin. Kelawan meruaken au bijak lirihin au bikam lirihin. Utawa kelawan gawane angin ilahi maring kalam. Jadi terus diketahui dengan cara, nah, pokoknya ini diomongnya terus diketahui dengan cara diberitahukan oleh penterjemah atau siapa atau tulisan atau dengan gawe, nah ini ya telepon dulu loh yang membawa angin. Wa syaratul mutabayyani utawi syarate wong loro kang adol tinuku iku albulugu balik wal aklu lan akal. Wa adamul lan ora anane rik wa adamul khadri lan ora anane den cegah sapa alai wong bisa fahim kelawan mendu karena kok rawan diakali. Nah, orang yang mendu di dalam hal ini ada yaitu tidak rasyid. Ini bukan berarti goblok. Makanya seperti Syekh Abdullah bin Sahal
atas turi niku di hadir oleh sultan, oleh qadhi. Karena menjual barang walaupun toh saya kira regane dulu itu regane 200.000, sekarang sudah 2 juta apakah 200.000. Memang saya sudah bati kok sekarang ngeten nih. Saya ngerti itu barang. Maksudnya orang yang nggak ngerti dunia, tapi itu mancan orang yang sudah tahu kepada Allah, melupakan dari segala urusan pribadinya dan dunia. Lagi dalam bisnis juga iso semacam itu. Mbah Yai Fadol Senori niku nggih ngoten biyen. Adi kan yo ngaji siang gara-gara dodol kitab lopo apa seneng sing regane murah. Ya pangadilan. Lho sakniki pun regane ora Pak, ya kuwi saleh bati kok sakmene ngono. Ya memang dari sisi kulaknya terus iku bati, tapi nilai uangnya ini loh sing enggak sama. Makanya kita bisa saiki petang 100.000 ngono. Murah banget. Dulu itu adol sapi. Nek dadi kuwi kiamat dodol sapi. Wa tamli kira lan ora ana den peksa bigari hakin. Kelan tanpa hak. Fala yana kitu moko ora dadi sapa albe minasabi walau mumayyizan. Bi idzni walihi kelawan senajan kelan oleh idine waline sabi. Nah iki ikhtiyari ing dalem ikhtiyari sabi. Li sukuti ibarati krana gugure ungkapane sabi. Nah, padahal sabi di Indonesia niku sik urung umur 17 kubangga sabi niku lek ngene. Kita praktekno niki ya sakarepotan. Mosok kan kate sangu sekolah kate tuku jajan sik nyeluk pae, nyeluk mahe. Wis ora sida tandur, ora sida matun iki. Ya. Akhirnya dalam pengajian ini, kalau ternyata itu sudah tidak mungkin lapor nang hakim, itu tidak masalah, walaupun tanpa ijab kabul. Ya, ini membuktikan bahwa transaksi itu dengan ijab kabul dan seterusnya itu hanya formalitas. Yang ketika nanti di hadapan hakim biar buktinya konkret menang. Akhirnya kalau di situ barang-barang yang hakir kan nggak harus ijab kabul, boleh mu'athah. Nah urusan hakir apa? Hakir itu ketika tanazuk tidak akan lapor nih hakim, betul loh. Nah, saya ini 1.000 itu gak lapor nang hakim, rugi. Buka iki jangan biro ya. Ya saya buka sidangnya piro gitu. Wis cukup diwarai majnunin, wis. Wa tamli kra bigari mari Mang. Walami majnunin wa muhmaleh. Iki jelas ya majnun ya ora iso maleh ngono. Naam ya bener. Layan akidu albe. Yan akidu sah apa bek min sakron asin bisa karihi. Kelawan mendemi sakron. Wa ilam yakun senajan ora napa sakron iku kalafan. Walamin rokikin lan ora sah saking rokik ghairi makzurin kang ora den idini sapa rokik sapa lagu rokik wala mudabaron senajan mudabar. Kenapa? Kalau ini karena tidak punya hak, gak melok duwe, makanya tidak boleh untuk transaksi. Wa mu'alakon lan senajan anane abdun iku mu'alakon den gantungaken apa iku merdekane abdun bisifatin. Sebelum ada sifat kan belum merdeka. Wa umma waladin senajan umum walad kan pasti akan merdeka, tapi kan masih akan, benar.
Bisa-bisa kalau dia mati dulu kan nggak jadi merdeka. Wa amal mukatabuan apun ta kawula mukatab iku fa nakitu moko dadi samin iku saking mukatab. Apa sih akad min iku saking mukatab. Karena mukatab itu walaupun kawula sudah lepas dari ikatan sayyid. Artinya lepas dari ikatan sayyid itu karena dia itu harus mencari harta untuk membebaskan diri dan tidak boleh tidak terikat dengan perintahnya sayyid. Walami mahjurin lan ora rasa saking wong kang den cegah tasarruf bisa bahin. Li sukuti ibarati krana sae ibarati safah. Walai saratu lan ora dan syarataken apa tahaku rusdi nyotone pinter. Hayan akitu moko dadi sapa si akad mimajulil hal saking wong sing durung diketahui kondisine tingkahe apa rusdine pura. Lah iki karek mawar rusdu. Kalau rusdu itu ditafsiri dengan al-musylah din wa mamalihi enggak bisa di Indonesia. Lah wong kafir iku ya musylah din nu kafir. Nah di Indonesia nanti kan wong judi ngrasa akad jual beli ini karena itu safeh. Terus wong tukang zina bareng enggak sah ini piye to. Nah, makanya rusdun itu dikembalikan kepada kebutuhan. Makanya yang penting rusdun bimalihi walaupun tidak dinihi. Sehingga kalau dikembangkan dengan rusdun bidinihi bimalihi, maka di dalam kenegaraan adil itu ya adil bihasabihi. Tidak harus adil bidini. Makanya pejabat pemerintah bukan khalifah, hanya menteri dan seterusnya masih non Islam nggak masalah, pokok adil. Bupati pokok adil. Adilnya ya adil bihasabi di dalam masalah bidangnya itu. Walaupun jelas itu fasik karena tidak sholat, karena itu tidak Islam. Ini Nah, ini kita bicara dalam rusdunnya itu loh. Nah, wani ora kada yang ngene. Ya walaupun yo pro kontra nek Mbah Maimun kan yo adil lebih khusus bihasabi. Makanya akhirnya bisa ditimbul pertanyaan wong Islam tapi korup karo wong non-Islam tidak korup, api ini. Jadi kamu mengukur api itu dari sisi apanya, nggak bisa dibandingkan. 50-50. Wong Islam senajan korup luwih apik daripada wong kafir senajan nggak korup. Wong korup, wong nggak korup, wong adil luwih apik senajan nggak Islam daripada korup senajan Islam. Ngono. Nah di dalam urusan bondo, di dalam kenegaraan ini bukan urusan Islam dan urusan agama, tapi urusan proporsional. Nah ini fikih yang semacam ini belum sepenuhnya diterima oleh mutabakhisin di dalam masalah kutubus salaf, karena kutubus salaf itu konsepnya dalam negara Islam. Ini kisah tahu harus berkepanjangan ini. Nah, makanya harus berani untuk mendobrak ke sana. Kemarin tadi jadi fikih kebangsaan. Palayan akidulan ora dadi sapa sih. Ba mimukrohin. Bi ghairi haqqin malam yambi ing dalam sakin ora niat sapa bae ing atau si mukroh ing bae. Nah, dae niku disuruh menjual tapi niat ora apa-apa. Payasiku moko sah. Seperti orang yang dipaksa untuk zakat kemudian melakukan niat sesuai dengan dai syar'i oleh
dipaksa zakat terus ngetokno zakat sesuai dengan dai syariat itu sah. Tapi dari iso mengkhomer itu gak boleh karena tidak cocok dengan dai syar'i. Walau kala ngucap sapa wong bi mali wa ila kota tuga sokah ngene. Dolan bodohku kagem tak paten iki malah sah iki. Kenapa? Dia ana ora temen stune. Bek iku iznun wa ziyadah. Jadi karena itu penjualnya malah justru luwih ngiri ngono lho. Lha kan dipaksa aku ngedol itu dipaksa. Dipaksa tapi kan urusannya bukan milikmu kan miliknya dia kan itu dari konteks tali saja nih kono. Wa amal mukro anapun te wong kang den peksa bihakin ka antu dia kaya den depaken aling ngatasi wong apa bae malihi adul bondone wong di faida ini krana nyawuri aku utangi wong krana kon ngedol karena ini kamu mempunyai hutang dan ini sudah jadikan jaminan oleh awsiraya ainin utawa tuku ain lazimatku kang wajib apa ain ing mukroh biakti salamin akad salam fa akra meksa ing mukroh sepal hakim ali ngatasi be kaya siwa bau adole mukroh wasira ulang tukune mukroh wala budalan ora kena ora istiqatil akdi mingkaunil akil saking anane akil iku basiran iso ningali niki la alahu mingkaunil akid akid ora akil. Kalau akid itu basiron. Malah justru kalau di konsep gadis sekarang itu ora usah langsung kondo, langsung didol ngono ae. Dan itu istilah ridho. Kenapa? Enggak ditebus niku dilalahi utangnya luwih akeh daripada barangnya. Makanya akhirnya modelnya lelang. Walayasiku mengkora sapa akad min akma saking wong buta. Tapi ora sakmang fimang dalam perkara tawakafu kang dadi kandhek apa malah ya. Ngatasi ningali barang sing gak butuh ningali ya itu fitimah enggak masalah. Wa musliman ingkana lamun ana palmate iku rogikon musliman kang Islam au murtadan au mushafan. Karena tidak boleh orang Islam ada di genggaman orang kafir. Au fikhan au mau to karafikan tetep dalam asarus salaf hadis ulama salaf wa akhbarus salihin. Wa maksuman kudu maksum ing kana menawa maksum niku dudu direksa sang maksiat, maksiman den reksa getihe. Ing kana menawa sepal mapi apa al mapi iku silakan pedang. Au khailan utawa jaran. Tapi dalam konsep ini perlu kita kaji pula. Contoh-contoh tidak boleh menjual pedang kepada kafir harbi, yaitu orang ghairi maksum. Karena digunakan perang. Kalau zaman sekarang tidak masalah. Kenapa? Karena tidak ada peperangan dengan pakai pedang, itu tidak ada sekarang. Maka yang tidak boleh ini menjual. Ya bisa digawe perang kayak apa? Termasuk bom atau granat, ngono. Jual pedang nggak apa-apa sekarang itu. Kenapa? Karena sudah bukan merupakan alatul harbi. Nah, jadi kita belajar fikih yang semacam ini berani enggak kayak ini. Untuk berbeda dengan contoh yang sudah seperti Quran semuanya kita boleh.
Nah, ini kalau kita nggak bisa untuk mengkontekstualisasikan, nggak realistis yo, nggak boleh. Mungkin nggak ada larangan untuk jual pedang, nggak ada. Dalam arti kan itu hanya ijtihad yang karena digunakan untuk maksiat yang talazum. Pedang patmayoni, saya kira orang kuno kan. Falaya siku moko rasa pasirau harbin lagu maring silakan au khailan. Dodol pedang dodol jaran lagi wong kafir ora oleh. Lah saiki gak enek perang pakai kudang. Wa halalan lan kudu barang halal ingkang apa almabe, wong halal wong kang halal, wong kang gak ihram. Ingkang apa almabe ku saidan, buronan, karena enggak boleh orang yang tidak halal berarti muhriman untuk membeli tidak boleh karena termasuk walkuliat pinjam tangan. Jadi meletakkan tangan nggak pas. Ini kan kita bahasa Indonesia nih walaupun toh digunakan ini watun tapi di Indonesia ini pinjam tangan. Kalau kita terjemahkan dengan meletakkan tangan nggak paham malah itu bedaan jadi terjemah terus cara harfiah tapi secara kalimah secara bahasa ini seperti pinjam itu gitu loh. Ingkang al-mabe saitan afata nalika kulawu sapa dalik sapa syamsu ramli bisarki hati-hati nasih. Tapi kitab syaraf tetap seperti ini, jangan dirubah. Nah, cuma pengkajiannya saja dikontekstualisasikan. Ya seperti nahu ini, kalau contohnya panggah ja'a zaidun. Nah, di panggah ja'a zaidun, doroba zaidun amron. Walaupun di dalam kitab gak enek menurut saya. Ya prakteki. Kenapa kok panggah doroba zaidun Amron, maka Amron yang dikepuk, gak tahu saya. Masalahnya Amron mencuri wau nih udah. Nah, Amron wau nih Dawud dicuri. Berarti akhirnya malah dikepui. Nah, kenapa Pak kok dicuri? Kok dipukul Umar itu? Karena mencuri wau. Nah, kira tulisan wau nih untuk membedakan antara Umar dengan Amron. Nah, itu wau ini Dawud. Saya kan Dawud, ya itu no. Wau ini luru, itu enggak deh. Nah, itu dicorong karo Umar itu. Wasartul mabe utawi syaratnya mabe alama kolau Zaid. Iku omsun. Syaratnya nak limo. Kadua iku yakun yang kutoh hirotan. Opo ainuhu kanani. Mabe alama kalau Syafi'i yang Hanafi kan pokoknya manfaat. Amutanajisan utawa barang najis tapi benajasin karena najis latam nau kamera nyegah penajasah arru'yata main kalita diri serta kongangi nyuceni najasah. Fala yasiku baik malah yumkin apa tatiruhu nyuciaken ma kakhalin kayak coka badruhnin lanengo. Tapi menurut Qabilasah minyak itu bisa dibersihkan dengan air. Wa ma'in qalil kan banyu kidik irtuhu krana utawi sucine qalil iki bubuluhi kan tumekane qalil kulatene ing rong kulah. Halatal izalati ing dalam tingkah ikhalatan ikhalatan la izalatan iku direne bisa disuci ikhalatan kelawan merubah. La izalatan orang ngilangi kal khamri kaya khamr tadhuru kang suci apa sih khamr bitakhallul kelawan dadi cuka. Wala yasikulan rasa apa bayu matul perkara tamnau kang nyekap ana jasad apa ana jasad turu ya tau ningali ma imkanita diri serta kongangi nyucikaken ma. Naam ya bener gak oleh. Yasiku sapa baikul ardi adal bumi al musmadati kang den rabuk binajasah sehingga
anu tok, teletong tok iku oleh. Karena yang dijual itu bukan teletongnya itu hati-hati bumi ini kono nih. Wa ilam yakun senajan ono apa tadiruhu. Wa ilam yumkin senajan ora ngampo tadiruhu akan bumi labi salati mang ngilangi perkara masalah kang tumeka apa kang ora semua teko ilang mari mau puasa madu. Niku lho rabuk pupuk al-zahiru kang pertelo. Jadi pupuk kandang sama minta saking ardin gak bisa kok suciana ya gak iso ora dikerui gak masalah itu tabaan saya tidak menjual rabuk kayak gitu menjual apa itu namanya tanah yang tidak semuanya najis sampai ke bawah kan ada yang suci terus menjual rumah yang di situ botone dari najis bahkan menjual boto labin sing dibuat dari teletong itu lagi gak sah enggak akan bisa dicucikan itu karena memang kahanannya teletong kabeh. Loh kenapa kok bikin dengan teletong itu tondone botone enteng-enteng tapi merah-merah di boton itu lagi campuri teletong aku tanahnya campur tadi siji ngono kok. Itu nanti tidak menghabiskan kayu bakar banyak sebab dia sudah menyala. Itu rahasiane. Nah, itu permainannya pedagang. Nah, kalau tidak ada lemah tok kan harus karena nggak makan ya kudu menghabiskan kayu bakar yang begitu banyak. Naam yasiwa wis. Kenapa kok oleh fa inna hamaka teman stune samat. Iku maslahatiyah sange maslahate bumi. Nomor 2 wali darurat. Berarti semuanya wis darurat ora apa-apa. Darurat iki piye? Ora terus mari ngono marakno mati ora terus darurat iku. Darurat itu kebutuhan yang mendesak. Wa ilhaku lagi nih, dan pada akan melarikan arti apa baik ulah beniati ada beberapa bangunan bila bini kelan boto mentah wal ajri lan luluh al majuni kang den majun iku dicampur dan ramu diadoni bisa balik kelawan letong. Napa ya niku mang rahasiane niku mang. Karena untuk mengirit kayu bakar ira yumkinu karana ora kok nganggo tadurun cekaken ing abniyah ila biyatul bina ora kok ulbune ora kena niku wa kok siram ya apa wa isolul mai lan nekaken banyu labatin maring jerone abniyah wal ijma utawi ijma al fi'li ala sikhah lagi. Ayo ijma fi'li masih dikono kan wong ijma wong ngoleh dalil wong ngoleh piye enggak usah dalil kabeh ngolehno ya wis ngono ae. Karena ibna'an al ijma la yahtaju ila dalil. Wa ka'annahum lan kasing ulama iku tafaru ngapura sapa ulama ing dodol di darurat afata dalika ramli. Wa saniyah kaping pindhone syarate mabek iku kaunane mabek iku mentafaan beh walau ma'alan senajan barang senajan zaman kang den atepaken. Tapi enek pengecualian gini ku kawula sing lumpuh niku oleh didol. Walaupun gak mungkin untuk dimanfaatkan lagi. Tapi karena apa manfaatnya untuk golek ganjaran di merdekano. Nah makanya mawal muntafa iku kudu dikaji. Fala yasikum para sapa bae matul perkara lan faat kang ora manfaat kemajuan dalem mah. Kahabati kintatin kaya dene pira-pira biji gandum pahasarotin lan pira-pira hasarot gini ku gegremetan latuk kalu kang raden pangan ilal alaqo
angin lintah. Fayasi wa bayu adol alak lim manfaatin sisa jam. Karena manfaatin nyerot getih digawe canduk. Wa ila dudal kuzi angin uler kus. Fayasi wa bayu manfaatima ya tawaladu kang metu apa mamilu saking dud niku gawe sutra. Nah saiki ya cacing limanfaatima saka cacing niku kanggo gawe kosmetik, kanggo gawe pengobatan tipes. Walaya sikulan rasa apa bayu sabuin. Tapi layang fauli sayyidin kang ora manfaati apa sabuk di satu galak. Lek manfaati sayyid gak apa-apa. Walali kitalin ora krana perang ala ing atase sayyid. Sabuk kala asad wadibi uga kena ke perang kena apa karena tidak manut niku nek. Kayak macan. Wadibi lan macan tutul. Wala bai'ul khimari lan ora sapa adul khimar azamin. Iki gak kena ya. Ala dilana fakang rono manfaat kemawujud ing dalam khimar azamin. Rono dibeleh ora halal digawe apa neh. Biane ngono sapa sing gelem tuku. Tapi perlu dipertimbangkan. Untuk zaman sekarang cukup murah oleh. Batang nyoleh. Kenapa gawe pakan lili? Ya ngene. Gawe pakan lili. Biar gak nek manfaat, sekarang ada manfaatnya. Bener. Dan itu lebih murah daripada makan awan daripada pakan yang kai yang pembeli ini kok. Mungkin nyataane manfaat untuk pemandangan kayak oleh kaya. Ala dilana akan ora manfaat kemawujud. Bikila fil abdi azamin. Lan bedani kawula sing lumpuh. Payasiku apa bayu adul abdi azamin isolahiyati krono patuti abdi azamin li taki maring merdekaaken ni abdi azamin wabai labani bani Adam utawi adol asine bani Adam kusahikun. Makanya ini Indonesia sudah mulai merangkak ingin membuat bank ASI usah dulu. Sebab yang potensi untuk gizi pada bayi itu adalah ASI. Waya sikuran sapa bayi umah adalah perkara yutafau kang danat manfaat pemah biru yati klaning alimah. Jadi barangnya manfaatnya untuk pandang-pandang termasuk ikan lohan. Katawus kayak manuk merak, meraknya itu ya kan dibae pandangan dong. Abisotik lah suarane mah kazurzur kaya manuk jalak uret. Manane biyen bayai kok manuk jalak uret. Wa in halal senajan halal apa wa in halal akluhu lakin atamsil bihi. Walaupun toh manuk jalak uret itu halal, lakin atamsil utawi nyontokaken bi iklan zurzur iku zada nambahi apa sih? Zurzur bisa manihi ing dalem regane zurzur li sautihi karena suarane zurzur ora krana dagingnya sakmono ge apa lek kono petik lho akeh. Waya sikaya tanapa bae mah adil perkara tafau kang alat dan alat manfaat ma bitaklimi kelan melang imah kakirdin. Iki lek gawe gelem mulang so menek klopo wae gawelis niku wis-wis senenge. Au bisa dieta kelawan buruma kasokorin kaya manuk bidu lairatin lan kucing afata dalika dengan variasi sapa romli wa salisa utawi kaping telune syarat mape iku nanane mape iku makduron dan kuasane atas limil bae ing atase masyarakat bae al mabi ing mabe wa kudratil mustari lan mampune mustari alatas alam ing atase nrimo ing mabe. Ngeten kleru. Wa qudratul mustari utawi kuasane mustari alatas alam ing atase nrimo mabe ukafiatun walaupun yang baiknya enggak bisa megang tapi mustari bisa nyekel niku sah.
falaya siku apa bae udolin adol wong kang ngilang wa bikin wong kang minggat di barang ngilang ora usah wong wa bikin wong kang minggat wa maksubin dan barang kang den gosok ora sahila mingko diren angin sanging wong kang mampu ala takhlisi ngatas takhalusi ngatasi nyelametaken dolin wa abik bila muknatin walaya sikulan rasa apa bae usamakin adol liwa loh filmai ila bil birkatin angin dalam gelombang sogirin kang gilik sogiratin yang mungkin orang yatu ningali apa itu iwak samak yang dalam birkah wa akhdihi wa akhdulan mungkin ngalap samak minasang birkah bisulatin kalian gampang wala bae uta irin lan ora sadul manuk fil hawa dalam awang-awang manuk ku miber walau hamaman senajan doro banyak tuwida senajan den biasakan apa audu baline manuk naam ya siku rasa apa bae air ya siku sah apa bae nakhliatul tawon kharijal kawarati kang njobone apa niku kelontongan. Kelontongan niku wit klapa sing di untuk blabak kayu sing di bolongi jerone niku kelontongan. Apa lek jaran ya? Klocokan. Kelontongan kuwi apa kelontongan. Jadi arek manane kok ngono kan. Kelocokan ane kalau iku ora damu ane wane wit yo glugu atau kayu terus di sigar terus jerone dibolongi terus ngono di ana maneh nanti kaya ada tawon kan kuwi jenenge kelontongan atau kelutukan apa teko wong anu kae wong teko apa tawon kae omahe tawon wis lae. Bunder, omahe tawon bunder. Ingkana lamun ana apa umuhu. Rajani to mboke. Nakal iku fil khilyati ing dalem jerone kawara. Puasa bakot lan dadi dingin lau kedhi mustari apa yatun ningali mutabaratun kang den wilang-wilang. Oleh wis delok tawone sebelah pira, masih wong tawone apa jumlahnya pokoknya sementing rupanya sak gembeng ngono tuh. Walaupun itu semebar kayak kabeh itu boleh karena pasti akan kembali. Afada dalika separomli gak kena colong leib. Lu lek coro pasti orang kembali. Bisa dicuri orang. Diambil orang nggak bisa kan bisa tembak uang leib. Makno leib tawon nggak bisa. Oke, saya colongan tadi ini. Ditutup gue. Para buat kaping pati surut khamsah iku kaunu anani mape iku mambukan dan miliki lil akid. Cara Abu Hanifah tidak harus dimiliki, pokok sementing terus ada ridho nggak masalah. Maka baik fuduli itu boleh seperti kaul qadim asalkan terus ridhoni. Fala yasiku maka rasa bae madul perkara layam liku kang ora miliki sapa akid ing ma ila bidzini maliki yang kelan bidzini maliki akid. Nah, sekarang biasa di pasar-pasar niku pas sing tuku ning kali sampeyan sapa tak jual ini. Nah niku ya peul buduli. Nah, padahal gak tau diwakilno gak dipasrai, niku kan gak oleh. Nah niki gak oleh ngene. Biwakalatin kalan wakalah wilayatin. Kain ba'ama kalamun adol sapa mustarin sapa paling paas sapa wong mustarokan ing bareng kang den sekutoni biidni sariki kelan tanpa idine wong kang nyekutoni wong sokha makosah apa sih be bibilki ing dalem miliki bae iki biidni sariki kelan tanpa idine sariki anu bae jam mustari bae sokha makosah apa sih
bek fi miliki dalam miliki baik tok. Wa fi miliki ghairi tafriqu fi kategori kata satu miliki fi miliki ku cek enek pendapat loro ngene iku kaula tafriqis sufqah. Ini langsung sokha fi miliki ini berarti sudah mengambil satu pendapat yang memperbolehkan tafriqis sufqah alal muktamad ngono ae. Walau bala menatur sapa baik malam warisihi ing bonone wong kang marisaken baik donan kalinyono hayatahu ing uripe muaris fabana moko pertela apa mautu matine muaris aw ala dzanni annahu utawa nyono temesne baik ku fuduliyun pihak ketiga. Nah, pihak ketiga lah fuduli kan ngono duduk baik duduk hari ini pihak ketiga. Fabana maka pertela sapa iku ma'zunan dan idini bidalika dalam kudu bek sokha. Ini anu ki oleh Hanafi ini dari sekolah Qadim iki Syafi'i. Nah, ini langsung enggak usah izin tapi setelahnya itu diizini, ini boleh. Ini malah justru beda dengan kitab yang lain kiannya. Nanti yang agak beda ini termasuk langsung sokha fi milkihi kayaknya khilaf. Terus dikene Pabana waktunan bidarik sokha ini juga kalau miring nih curang ini betul. Wah kami suatu kabeli mana surat khamsah iku kau nunggu anani ngape iku makluman dan berwinda lagi den. Yang dalam sanjungnya ongkang akad dulu kodron saking arah ukuran wajin salan jenis wasifatan sifate. Laming kuli wajin ora kudu roh saking sekabehane wajah. Orang kudu kuwaberune cukup kodronnya saja atau jenisnya apa ngono ae atau sifate enggak kudu roh jenisnya sifate kabeh ndak ila bisalam salam kudu roh kabeh kala buta maka kena orang mimpi dalam salam ma'rifatiyah infatihatif ma'rifati masanging perwi bairan mistari biya kelawan kodron sifatan wajin san mim ma'rifati adlaini fala buta fi ma'rifatiha mim ma'rifati adlaini saking ngawuri wong adil loro gaira kang saliyane gairiman kang salana kiden dan kodron sifatan dan itu juga diketahui orang adil dua yang lain. Nah, semacam ini kan ya repot malah artinya jual beli kudu golek saksi gitu loh fasidu dawai adlin minkum awal farku tai perkara kang bedaken iku ana taslima temen setune masraken fil bek iku yaktau. Jadi bek kan pokok diserana wis mutus al khusumah wala kadari kafi salam. Ini berarti sing penting sama ridho niku tok wis gak geger ya wis ngono lho. Tibi nafsin ngono. Kayak gitu anane kan ilate kan ben ra khusumah to. Fa inna maka tamsine khusumah iku gak maknunatin ora den amani apa khusumah dan salam. Nek salam gak bisa aman ngono lho. Berarti urusannya kurang aman iki niku namun dalam sisi formalnya saja. Fasar tu mama kote salati perkara dukidokan dudakan apa mah liar jia supaya lah ini gitu. Fasar tu mazukir iku liar jia supaya iso jabel sapa ilahi maring sebali sapa ilahi maring adalah ini inda munasahati ma ing dalem ari kalane gegerane bae lan mustari. Kenapa kok kudu ana wong adil loro? Ini bukan syarat sahnya, tapi syarat supaya nanti bisa rujuk kepadanya ketika munasahah. Ngoten. Wastusnya lanten jabakan min itlaqil ilmi saking mutlaqi ngerwi apa suwarun pira-pira surah kabai hamamil barjin kaya dene adol. Niku lho manuk al-farja ini manuk loro kang bagus karone indal ikhtilatin dalam marikalane campur yakil ini suarun kabayin. Jadi ini gak usah kuduruh salah siji nih indal ikhtilat dalam marikalane campur wama inan banyu lisur bidabatin krono ngombeni dabah ini gak kudu suci ini. Kenapa? Karena memang tujuannya kanggo gawe ngombeni ane kan gak kudu suci. Makanya pakani apa itu manuk pakani sapi najis nggak masalah.
Lek kaya ngoten niki nek saya ngembangno iki mak ini sirbi dabah termasuk batang kanggo gawe makani iwak ngono lho. Wah disurut, tapi memang zaman-zaman biyen nggak ada yang macam itu. Ini kan nenek saya kira iwak di pelihara kan baru-barusan ini. Wa disurut al-khamsah iku turja'u den balik akan apa disurut ilasnaini. Sakjane syarat 5 niku gur balik nang loro. Apa? Rupane ayat kene entuk ana posisi mapik iku mamlukan muntafa'an beh. Nah, ngono lho. Iki taharatu kulimat min qayyidil milki. Sedangkan taharah iku digaiti lek harus milik. Milik perkara yang dimiliki adalah yang suci, yang tidak dimiliki adalah tidak, yang tidak suci tidak bisa dimiliki. Karena apa? Tidak ada nilai harta. Tapi tidak nilai harta itu karena tidak laku dijual, kan dipikir yang ngonten. Nah sekarang barang yang najis yang bisa laku dijual mempunyai nilai harta yang sehingga bisa menjadi mamluk. Tarik reneh, ada diwalak-walik itu ya. Wal murad wal qudrah taslim utai qudrah taslim wal ilmu bil mape iku syartoni syarat loro fil akid la fi ma'qud alaih afata zalika syamsu ramli wal murad bil ilmi kuma perkara asmul kang mengko apa ma wala batazon di kata-kata baru dikes wae wala batazon kalau saya wala batazon itu nanti akan bisa dikaji. Yang penting biasa nggak berubah. Akhirnya dengan dikontekstualisasikan ini membeli barang yang ada di dalam tanah seperti ketela, asalkan dilihat pinggir, tengah, yang sudah biasanya semuanya sama, boleh itu. Nah, itu tidak ikut apa itu kan nggak harus ilmun, itu tidak mengembangkan gitu nih. Apa ya dulu mau kok mancing apa perkara lawis taro kang lamun tuku sapa man jajatan ing kaca bisa manen kasirin kelawan rego kang larang ya dunia kang nyana sapa man ing sujajah jauharatan ing intan ana wong tuku kaca dengan harga mahal dianggap inten dipisah wala khiyaro lan ora ana khiyar kumujud lidzalika karena segala patuzon karena zon ditaksiri karena pepekone wong bi amali lan amali wong bifiddatin kelawan aku bika diati wahmihi kelawan nuruti ya tadi netepaken to tuntutane wahmi wong. Nah ngene menjual apa iku jenenge inten tembakan barang ya sah ngoten. Walaupun enggak ngomong ya iku barang wis iku. Ya asli ora ya wis ngene iku. Min ghairi vaksin wali anna peraturan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulam yusbit al khiyara liman wedi wong yang binu kang rugi sapa man bal arsada balik nuduhaken sapa kanjeng Nabi ing man yahbin ilas tiratihi maring den sak maring nyarataken khiyar ya lek pancen awak ngono ya khiyar ngono lho apa ada zalika mengkono wal murad bil ilmi sapa Ibnu Hajar alaman aradal ba' wa syira ayat ta'allama dzalika wa ila akala riba'am sya'a am aba al-fatihah.